Trais a threfn. Mae trais fel caws llyffant yn magu yn y corneli llaith, lle mae'r llygod a'r pry lludw'n chwalu'n ysbwriel. A'r tenantiaid yn feunyddiol yn cwyno wrth y landlord bod y tŷ'n damp, a'r carthffosydd yn gorlifo, a'r bwyd yn llwydo, a chlefyd a haint yn llifo o'r tapiau, a'r waliau'n pydru dan flodau'r papur wal. A daw'r landlord heibio yn ei siwt a'i wên orau, a rhoi cot o baent ar y papur wal, a sawdl ar y crachod lludw, a chrafu'r caws llyffant i fwced blastig, a chwyno nad oes grant i ddadflocio'r garthffos, a bod y rhaid aros am ddeunaw mis a rhagor cyn cael pres gan y cyngor i ailosod y sylfeini a llenwi'r bylchau yn y meini. Ac os mae Iof yn gorfod torchi lewis a chymysgu'r sment, yna bydd rhaid rhoi 5 punt a rhagor yr wythnos ar y rhent. Ac mae'r drws yn cau, a'r caws llyffant yn magu yn y corneli llaith. Ar y stryd, drwy'r awyr drymaidd, daw sŵn seiren o gyfeiriad y cae ffwtbol, lle mae'r landlord yn sipian Bacardi ym mwth y cyfarwyddwyr, a chyfraith a threfn yn llifo o'i enau, mor rhwydd â rhegfeydd y cefnogwyr islaw. Ac mae trais yn magu yn y corneli llaith, a'r bobl yn chwalu ngweddillion cartrefi a chymunedau, a chyfraith a threfn yn llifo o enau gwleidyddion, a herwgipiodd eu gwaith, eu gobaith, a'i gweddïau.